MAC Kadom Terangpi arideng pen bicycle keron pon. Osomar atum lo kacharli lam susi kapaprangdunji aphan CM scheme pen school osomar atum aphan kapanongpi cycle MAC Sangpi Kadom Terangpi arideng pen keron pon. Lasonsi pini niphai 13 arni adap baji 9 apor pen lakha 22 Sarupathar MAC constituency kaparlo mate Bokajan subdivision angkang number adorso along kedo Thong Nokbe English High School along ingdeng 9 kacharli bom osomar atum aphan bicycle MAC Sangpi Kadom Terangpi arideng pen cycle pi pajirdun. Sonsi Assam Sorkar pen quantity education kapadoponji aphan pu mathaponsi prekjam high school along cycle pale ponlo. Lason thakthaksi Bokajan subdivision angkang along Balipathar number adorso along Thong Nokbe English High School along ingdeng 9 a-osomar kadokave bang 116 students do. Non amat bang 98 school osomar atum aphan pipon longlo. Cycle kipi keron amei along man kedo KAAC MAC Sangpi Kadom Terangpi, Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi, Nasing Ronghang, Muheswar Bey, Thong Nokbe English High School Headmaster Bordili Terang, lapen Thong Nokbe English High School Managing Development Committee meiphu Jameson Timung, anparta KSACC meiphu SMDC chunbang atum, danglok parents atum chetongdun. News Desk Report, Time News Diphu. Handshake Ingti, handshake Ingti. Handshake Ingti. Thank you. Handshake Ingti, handshake Ingti. Handshake Ingti na.